Hello, don atum, neli Jitan Phangcho YouTube achatai along pen puthot nangtum aphan pachini abangke, hala ilitum Karbi alun ijir kijume so kali, laso kelun abang lo alangli ke. Kalang iklo. La, kopyong te sami. Sami ade keme, dene koi apelate, nangphan nangren long asonte neta, banana ason jibon. Oh, oh. Banana ason jibon. Laso ketok abang lo. Laik lo. Alangli ke sami nangraje keme, jene koi aper athe pu. Alangli ketok abang lo. Kabonda. Kabonda abang lo. Lapen kepalun abang ke. Lalo, ini ke alangli masi lun thip lo. Masi Christine Teron abang music. Lo. Oh, oh. Non abang ke. Track lo. To neli laso aputhak ne arju pame pu nanglang lo dei, la alangli di. To nangli henlo je sami nangraje keme jene koi apel athe di. Laso aputhak alun kelun nangli hui pensi ketok abang lo pu. Labangso aputhak pini nangli ladak APHLC Fadison Day along nangchetongdunsi ilitum arji mong chetheklonglo. Lasi nangli chepachini thomtha kopi apotsi labangso alun alamthe nangli ketok damthulo. Neli laso alun alamthe kabonda dam aphrangsi abang nangli men chethanji ma? Kechengsi neli men Hukum Sing Ronghang. Neli Duar Amla alongsi do, Duar Amla along neli APHLC klem abangphu. Pen laso alun aputhak non nangli nangkarju pu abang ke ahok neli. Hap thang ada lun kachobonda tap kopine abang neli ning hang-o. Amatsi laso chobonda tap pen ning hang-o amatsi isi mesen apholmul pine akeprung rira ketheklong. Ya apel puson ke prungdok. Amatsi ining kamatha do komane atum ta amahang chevitpo, amahang prungpepek, angtur erchop erchap lason ta dungdung. Amatsi ke. Oh, laso neli menmen ini, chupudun ban apel ason bu nangli ke pu ajat le he. Kethek-o pu ta kali, muthe neli ta ate-ot kechupi bor, irui bak do ne so ate-ot kachuri. Irui rui ni bak do. Amatsi aphi abang ate-ot longlo, o lata chok ibon. Amatsi elomso pu neli kam choklem abangphu ik mati di. Kam keklem pen vanglo. Amatsi tovar laso alun chotene detna pu aso nanglun bom vangbomlo komane ajirpo atum abang di. Nang-en undetlo jo. Oh, video nang-en undet amatsi. To, ante nangli asap o lun chomji ma labangso aputhak nangli la sami nangraje keme pu alun. Lun nang. Te neli se abang meme ahok. Choi, tema choi. Neli ke singer kali. Lun choi. Se po pu kali, mane choi. Lun chotok abang neli ning hang-o. Oh, choi. Amatsi lun nang ante. Kechengsi abang lapu humming do ho neli. Kechengsi abang lasonsi kachupu ik dam ho. O sami nangraje keme pu ajat lo. O jene koi apel athe. Ne nangren long asonte. Fridge alang asonsi ne. Ingsam dopji hai ne. Ingsam phaji hai. O sami nangraje keme. Jene koi apel athe. Nangphan nangren long asonte neta. Banana ason jibon de. Jumepik. Banana ason jibon de. Jumepik ni rireng me thuprok prok dalo. Kedamtang ahobata ne sarti nangphan. O nangtheklong free free non pu. Aseng dover lang. Aseng mane neli mek aseng abang de. Chu kedamtang ahobata ne sarti nangphan. O nangtheklong free free nangphan, eseng dover lang. Sami nangraje keme, jene koi apel athe. Nangphan nangren long asonte neta, banana ason jibon de. Banana ason jibon de. Vansi tokchot lang. Jumepik ni rireng me thuprok prok dalo di. Akero pa piparpiklo nangli, neliphan la, neli ta nangliphan nangchetongcheng lang. Pen nangli channel ke neli ke kaike mata kelangdun abang ke pipludun ik lo. Choro lo. Pen aro ka-subscribe ta do neli. Oh, like, comment, oi, abang. Oi. Mane neli pu-an ketok hedi, pajume-o thekthe. Mesenlo. Sitame neli, pine ta nangchotokdun pejai pejui ta do do. Mane nangliphan ansose, itum APHLC, ITLF atum ta ansose, mane pachethangthu pen. Mane rongso rongbot anta, lahai alam alun atum ulip. bomlo pulo tangte ansose nangsuthu pen. Ahok lo. Itum khei ansose rengthu. Kalang. Kereng ya pharman. Neli ta lapu iklo. Kalang lo, ahok lo. Phangcho sa. Oi to. Ante nangli rong chethanji ma? Neli ahokpet abang ke Duar Amla angkang arlo si dodunlo. Pen neli rong amen bek abang ke Thanghonsing Senar arong Baithalangso akung. Pen neli PS along si kedodun, a PS abang Boranglong PS. Nelitum hadak ta Boranglong pu. Boranglong PS along neli non ako ke maiphu lo ba president le, president arpu si dengdun chot. Oh, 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 to, to, choro lo. Lasi. Lasi theklonglo don atum. Sami nangraje keme jenekoi apet athe puke ketok abang ke alangli lo. Lapen alangli ta dunlo. Si alangli men ke mo chethanlo, ako chethan thutha. Neli men Hukum Sing Ronghang. Alangli henlo. Hukum Sing Ronghang, neli po men Let Kamra Ronghang, neli pai men Basa Pisina. Alangli henlo Hukum Sing Ronghang. Jene, Sami nangraje keme jenekoi apet athe pu ketok abang lo dei, pini alangli pen nelitum chetonglo lapen neli channel nangkelangdun vervar korte atum lo lapu alanglitum muthe ta jo. Nang ta lapu lang la candidate la candidate atum si candidate. Kalang lo ma to, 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 to. Lake alangtum a-PS secretary lo. Long PS lo, secretary lo. PS si lo. Konat pen pemyong ke nanglitum ke? Duar Amla. Duar Amla pen di. Duar Amla. Si pini chetong longlo lapen dak itum korte akehai Hukum Sing Ronghang alangli tame, Sami nangraje keme, jenekoi apet athe pu abang, tok abang itum chethangpik an lapen la ilitum alun do korjang risomar atum aning dok vikvik, jasemet risomar atum si aning kedok. Mane Sami nangraje keme, jenekoi apet athe puke aning dokpik do risomar atum ke. Lasi alangliphan risomar atum aphan aning keparong lapen korjang atum aphan kero aning keparong ke alangli Hukum Sing Ronghang alangli si ketok along dei. Lasi alangliphan tame akai along arnam hirjume hangpitha, Karbi alam, la alun la asusi kepachethang dun thekji lapen ketok lapen kepa-ong thulongji aphan tame lapen kedo-oji aphan ta ahirjume hangpitha. Lahelo kardom dei.